Na only Nigeria you go call person son of a lion, e go dey happy. But if you call him father animal, e go dey vex. That, Who do me like this? Officer, government wey give you work today, by tomorrow, by tomorrow, dem fit sack you. Oh, dem fit sack me. Yes, dem fit sack you. Dem fit sack me. Yes, sir. You are under arrest. Officer, for what? You asking me for what? Yes, sir. For illegal motivation. Officer, na motivate I dey motivate you. You are motivating illegally. The way life dey hard like this now, man. Only on Christmas Day we dey put sugar for garri. Life just hard. Guy, just go after officer. Fine. Abeg, I fit see 2,000 naira. E no dey. What of? E no dey. E no dey. Two spoon. E no dey. No get. E no dey. You are under arrest. For what? So you don't know say you don commit offence. Which offence? 2,000 naira you no get. I no get. Two spoon of rice you no get. E no dey. Moreover, you are standing illegally. Illegal. Sorry o, sorry o. My God, na Allah dem make dem kill. No, na me fuck up.